Muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam. Kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u halaman gampông Kuta Pangwa. Kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u gampông Kuta Pangwa. Di sideh na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka memperingati uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u halaman kamoe gampông Kuta Pangwa. Di sideh na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam deungon penceramah tunggal, deungon penceramah tunggal Doktor Teungku Nadarudin MA yang berasal dari Aceh Utara. Kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u halaman kamoe gampông Kuta Pangwa. Kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u halaman kamoe gampông Kuta Pangwa. Di sideh na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum mi nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Kaum mi nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Neumeulangkah keu mamandum u halaman kamoe, gampông Kuta Pangwa. Di sideh na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam deungon penceramah tunggal, deungon penceramah tunggal Al-Mukarram Doktor Nadarudin MA, Doktor Teungku Nadarudin MA yang berasal dari Bugak, Aceh Utara. Kunjungilah beramai-ramai eunteuk malam u halaman kamoe gampông Kuta Pangwa. Di sideh na kamoe adakan dakwah Islamiyah dalam rangka tapeurayeuk uroe lahé Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam deungon penceramah tunggal Doktor Teungku Nadarudin MA yang berasal dari Aceh Utara. Juga geulantunkan deungon kasidah-kasidah yang bernafas Islam yang geudendangkan oleh Teungku Taufik KDI. Beliau merupakan juara kasidah dua.